Awor den e e proseso ku nos ta den, nos ta mira por ehèmpel manera Serlimar, mi ta sinti ku hopi biaha e preparashon pa bai di un kos full públiko pa un kos privá, e tòg ta un stap poko grandi i hopi biaha mi ta impreshon ku esnan ku ta enkargá òf ku a wòrdu pidí pa hasi el, nan no ta hopi biaha manera ègt prepará p'e. Den Serlimar mi por menshoná un kaso ku mi ta ripará ku Nan promoshon, nan publisidat, nan marketing ta sumamente pober. Práktikamente nan ta hasiendo nada. Mi ta kere e forma administrativo ku nan ta tin tambe no ta yuda na nada. Mi so na kas haña kuater resibo, diferente resibo pa e mesun kas. I dos di nan riba e mesun nòmber. Ke men. Bo di op shush. Si. I mi no tin apartment ku ta verhuur, ke men no tin esei, ta gewoon e mesun famia. Ke men, mi ke bolbe bin bek atrobe. Kon nos por bai logra hasi pa e kona ki wòrdu hasí den un un forma ku realmente e ta bai logra? P'esei e fayo hopi bia ta wòrdu tirá riba gobièrnu, pero e fayo no ta riba gobièrnu, e fayo ta kon el a wòrdu ehekutá di un forma hopi amataristis. E fayo mi ta kere pa kuminsá ta den liderazgo. Pasobra e mind, bo tin ku change, bo tin ku kambia e mindset. Wak, mi ta kere ku te ku dies aña pasá, Nos tabata tin un situacion financiero y economico hopi mas confortabel cu nos ta den awor aki. Esey no ta conta pa nos so, e ta conta pa hopi pais na mundo. Na Hulanda, si bo sa cu Hulanda ta un di e esnan cu a inventa e verzorgingsstaat, e estado di cuido, caminda cu dor cu nan ta tin e gas fo'i aña sesenta na cu tabata duna nan un dimension di presupuesto hopi grandi dor di entrada cu ta hopi fe vloernan ta sakele. Nan a bin ku un un pakete di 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 servisio mi ke ben kaminda ku na Hulanda bo ta wòrdu kuidá mi nan ta bisa di di kuna te ku Santana. Awor nan a bin realisá ku gas ta kabando i ya kaba mi ke bos nan sa esei ultimo sinku aña fuera di e krisis internashonal pero tambe gewoon pa nan gas ta kabando anto awor riba dje dor di e e e regularidat di temblornan ku tin na na den e area Groningen kaminda gas ta wòrdu eksplorá. Ku e nan e habitantenan ta forsando gobièrnu oke pa sera gas mas lihe ainda, dus ku mas lihe nan nan tin ku sera e e fluho di entrada ei. Bo ta wak ku nan a kuminsá kòrta ultimo sinku aña den tur sort di servisio di gobièrnu, e e servisio pa e e grandinan den edukashon, den diferente sektor di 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 e servisio di di gobièrnu bo ta wak ku nan ta kòrtando i i dikon? Pasobra nan ta realisá ku nan no por sigui Ofresé esei na na e komunidat hulandes pasobra no tin plaka pa finansi'é. Nos ta den mesun situashon. P'esei mi ta bisa nos mester yega na un re-evaluashon kiko gobièrnu di Aruba mester por ofresé na servisio na e komunidat arubiano i kiko e mester laga na otro paisnan òf na otro partidonan, por ehèmpel den sektor privá. Anto esei ta un kambio ku no ta akinan òf Hulanda so, e ta un kambio mundialmente ta tumando lugá. Kaminda ku mas i mas bo ta haña ora ku hende ta bai wòrdu e gobièrnu ta bisa tin sierto kosnan ku nos no ta paga mas for di e entradanan general, for di e plakanan di belasting. Tin sierto kosnan ku nos ta bai introdusí ku esun ku ta huz'ele òf esun ku tin probecho di djele tin ku paga p'e, Selimar. Awor e nan bo ta por ehèmpel Selimar a wòrdu outonomisá nuebe aña pasá kaba. I den e lei kaminda ku nan a bira un sui generis ta pará ku nan mester kobra e kobransa ei pa nan servisio. Pero ami ta bisa e ta kuminsá na liderazgo kaminda ku e nan, si e nan kaba e niun hende no ta pick up e inisiativa i bisa oke bo sa kiko mi ta bai kuminsá di Zorga pa mi presupuesto ta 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 wordu en todo caso bon fundá cu e cobransa y segun ley duna mi. Nan ta hala atras, leun pa atras, anto si bo tin e ora tambe, laat mi bisa den politica ministernan cu ta bisa oh mi ta mi ta zorga pa bo haña fia presupuesto bo ta haña tog e e e aporte den bo den bo gastonan. Ya no hende move. Y esey a pone dus por ehempel Selimar tin un ehempel pero bo tin diferente otro servicio cu mas y mas bo ta bay cobra p'e y bo tin cu bay cobra p'e pasobra bo ke limita e medionan general, e placa di impuestonan cu ta drenta, pa e servicionan clave cu bo ke duna na bo comunidad cu ta salubridad, siguridad, husticia, educacion, enseñansa, etcetera. Anto cosnan cu ciertamente ta individual, laga e individuo paga p'e. Mene ami ta bisa varios biaha caba. No more free lunch, no ta algu ku ami a inventá, ta un proverbio ku ta wòrdu usá 10 aña pasá kaba na Europa i na Merka, kaminda ku bo ta konsientisá bo komunidat ku bo tin ku kuminsá biba den un otro realidat, ku bo no ta haña tur kos mas for granted, bo no ta haña tur kos mas por nada, nan bisa asina, di parti di gobièrnu, pero tin sierto kos ku bo mester tin ku paga p'e. Anto p'esei tambe bo ta bo a weta tambe ku den mundu dus den globalmente a bin un moveshon, nan ta un shift den e tereno di impuesto, kaminda ku nan ta bisa nos ta baha e preshon di impuesto riba trabou, riba labor i riba ganashi, dus riba komersio. Anto nos ta kobr'é bèk via indirecte belasting, dus nos ta kobr'é riba konsumshon. Duna e hendenan mas libertat, dus mas entrada, mas ganashi, mas entrada pa nan por gasta. Anto segun ku nan ta gasta, dus a base di nan preferensianan ku esei ta kumpra esaki, esei ta kumpra esaki, esei ta hasi esaki, esei ta hasi esaki, nan ta kontribuí bèk via ABB, BBO, BTW, numero, nan ta kontribuí bèk e ora ei den e kaha di gobièrnu. Awor einan tambe tin un límite. Si mi wak awor aki na Hulanda, por ehèmpel, kaminda BTW ta 21%. Mi no ta spera di nunka di por mak mi eksperensiá esaki na Aruba. I mi ta kere ku esei tambe tambe básikamente. I bo ta wak awor aki nan a bin un plan pa hisa atrobe tin sierto parti kaminda ku ta kai ainda boi 6% ku nan kier a yega na un kombenio polítiko pa den kuadro di un reforma fiskal amplio tambe na Hulanda pa hisa esena den boi 21 ku e kombersashonnan a pega i nan a kibra eigenlijk. Dus e reforma ei na Hulanda no ta bai tuma lugar mas awor. Dus asina bo ta wak ku tur pais ta buskando un manera a pa siertomente tòg duna e konsumidor, duna e trahadó òf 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 e ansiano òf ken ku tin entrada, dun'é mas tantu posibel e posibilidat i e libertat pa e e por gasta loke e ke gasta, dus dor di dun'é un entrada mas optimal posibel, pero ku segun ku e ta gasta e tin ku kontribuí ora di, pasobra somewhere somehow e kaha di gobièrnu mester wòrdu mester wòrdu yená tur aña, mi ke men no tin un sigur no tin un pais na mundu ku no tin un kaha di gobièrnu. Televidente, esaki ta Mesa Rondó papiando ku nos Minister di Finansas, Mister Angel Bermudez.